Tiprasani bagwi belai kaisa kothoma kaham chwng tini mankha. Tini phung achiri chiri no chini bubagrani Facebook, tamhnai bono Facebook page o kaisa tamhnai bubagrani tweet khaimano chwng nukha. Kok khe hai se o jaga tini phungono achiri chiri chini India ni Home Minister bai kok salaimani chwng oro nukha, tweet khaijak. Ang tini norok bai kisisa share khaiano, norok nai tongdi S Tiprasa support, S Tiprasa channel no tei norok support khaidi tei obo kwbang kuk norok share khaidi. Phadi, chwng tini kisisa nailaiano tam hwnwi borok kok salaikha. Woke up to an early morning call from the Home Minister Amit Shah to inquiry about my health. He also categorically assured me that, by the by, the 27th of this month, an interlocutor will be announced for our talks regarding the constitutional solution for our indigenous people of Tripura. I hope the Home Minister will understand the sentiments of the Tiprasa and honor of commitment he has given to me. Actually, o kokno chwng judi no buchilainani thangkha hwnkhe tini phung achiri chiri no chini tamhnai India ni Home Minister Amit Shah ji tamhnai bono bubagrani puila sori bahai hwnwi swnghormani kok. Phiyaba tei kaisa oboni bisingo nangkukmani kok hwnkha hwnkhe abo se o mas ni 27 tarigo chini Tiprasani solution ni bagwi 27 tarik o mas ni tamhwnwi kok salaina bagwi kaisa tamhnai bono interlocutor ni bagwi eba rohorna bagwi announce khaijaknai hwnwi saka. Obo belai tongthokmani kok. Aboni bagwi o video no mankha tini chwng. Ang norokno hwnkhe norokno ang obono koinai norok jeswk mansak share khaidi o video no. Hwnkhe chwng asa khaio chini bubagrani bisingtwi jeswk phano wngthung tamhnai Tipra Mothani bisingtwi chwng Tiprasarokni constitutional solution manwi mano, omo hai chwng nuhurwi tongo. Aboni bagwi uanana kwrwi phaidi chwng jotono pal khe milai support khaiano chini Tiprasarokni bagwi. Hambai jotono no o video no naitongmani.